Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, surfut-aɣ imi d-yella cwiya leɛḍil, imi d-nebda akka, ɛla ǧal llan kra iɣeblan teknik i d-iḍerrun kul mi ara nebdu, neḍmeɛ ur ttkemmilen ara, ad ḥebsen lweqt ideg ara nebdu akkagi tura le direct-nneɣ. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, ad d-nawit ɣef tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Ass-agi llant-d kra n temliliyin nniḍen, iḍelli llant-d, ass-agi llant-d diɣenni, ḥaca lmatch n JSK akked Sṭif i yellan reporté, donc yettwawexxer i tikkelt nniḍen. Akken teẓram, JSK nettat akked Sṭif tturarent taqbuct neɣ tabuqalt neɣ amek i s-qqaren, taqbuct n la CAF. Donc, ɣef wayakini ur urarent ara, xas la JSK, ɛla kulli ḥal, bɣan Lavagne, asleɣmay Lavagne yebɣa ad uraren. Malheureusement, la Ligue de football professionnel txeyyer, puisque Sṭif teṭleb ad tettwawexxer temlilit, yeḍra-d wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi akkit les résultats, ad d-nuɣal ɣef kra iɣeblan sya u sya. Qqimet-d yid-neɣ. Ass-agi llant-d rebɛa, xemsa temliliyin ilmend tilɣuɣa n wass wis 17 n uḥric aller, donc llant-d xemsa temliliyin akini yeffɣen s igemmaḍ, akkin ara wen-id-nqeddem. Tamezwarut, l'USMA terbeḥ s 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n l'ASO Cclef. Magra terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n la JSM Skikda. Lmuludya n Wehran qrib i texṣer deg wannar-is zdat n Burj Buɛrariǧ, i yessawḍen Burǧ Buɛrariǧ yessawḍen tefreḍ ɣef Lmuludya n Wehran, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, donc match nul, akka i wen-id-nniɣ, niqal terbeḥ, d nettat i irebḥen, i d-yewwin iswi amezwaru uqbel Lmuludya n Wehran ad d-égaliser. Nnehd texṣer deg wakal-is, xas yeɛni d akal, le stade 20 août n CRB, texṣer zdat le PAC sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Ɛin Mlila, ula d nettat niqal texṣer deg wakal-is zdat n Biskra, niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, di taggara tigalizi-d u terbeḥ, terna-d iswi, isi terbeḥ timlilit akini. Donc, tura ma nwala akkagi, balak ad d-nesmekti kan timliliyin i d-yellan iḍelli, Lmuludya n Lezzayer akked CRB texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, l'Olympique Lemdeyya texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat d l'USM JSS, JSS texdem Ṣawra, nettat d Widad n Tlemsan, terbeḥ la Ṣawra yiwen yiswi ɣer ulac, CSC texdem xemsa yiswiyen ɣer sin zdat RC Relizane. Voilà amek i d-yella l'USM, ma d l'Olympique Mdeyya texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked l'USM Belɛebbas, voilà. Donc, d wakini i d-yeḍran ass-akini, donc, fukkent temliliyin akkagi. Ma ara nwali le classement, la JS Ṣawra attan deg umkan amenzu s 32 tnuqiḍin. Tettabaɛ-d Lmuludya n Wehran s 31 tnuqiḍin. Sin ɣer-s d Sṭif s 30 tnuqiḍin. Rnu Lemdeyya 29 tnuqiḍin, Ɛin Mlila 29 tnuqiḍin, d wamek ad d-terzu la JSK deg umkan wis setta, 27 tnuqiḍin, meɛna Sṭif akked la JSK yuraren ass-akini sɛant tlata temliliyin en retard. Tlata temliliyin en retard, tiyiḍ sɛant ta yiwet, ta snat. La JS Ṣawra, par exemple, tesɛa snat temliliyin en retard. Donc, Lemdeyya telɛeb akked temliliyin-nnes. Ɛin Mlila tesɛa yiwet temlilit en retard. Lparadu tesɛa, Lparadu turar akk timliliyin-nnes, attan deg umkan wis sebɛa, 26 tnuqiḍin. Di taggara, le classement akkit, le dernier, aniwa, d Burǧ Buɛrariǧ, tesɛa xemsa tnuqiḍin kan. Skikda tmanya tnuqiḍin deg umkan wis 19, Magra 14 tnuqiḍin, attan deg umkan wis 18, l'USM Belɛebbas 15 tnuqiḍin deg umkan wis 17, l'US Biskra deg umkan wis 16, 16 tnuqiḍin. Voilà, grosso modo, donc, le championnat n wass-akini, tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, ɣer wanda yessaweḍ. D waki les principales informations i nebɣa ad d-nawi fell-as. Qqimet-d, mazal ad d-nawi kra isallen nniḍen. Ad nuɣal ɣer leqdic n la JSK ussan-akini, akken teẓram tettheggi bac ad terzu ɣer tmurt n la Zambie, anda ad turar timlilit tis snat n la phase des poules, nettat akked terbaɛt iwumi qqaren Napsa Star, donc ad terzu ɣer la Zambie, anda ad urarent timlilit-akini. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen s wudem unṣib di la JSK, donc di la page Facebook n la JSK, qqaren-d belli imyuraren n la JSK ad rzun deg yiḍ-agi, tameddit-akini, neɣ en début de soirée, anda ad sɛeddin iḍ di Lezzayer Tamaneɣt, Alger la capitale, umbeɛd azekka ad rekben timesrifegt ɣef lewhi n 10 bac ad rzun ɣer Lusaka, ad ruḥen di yiwet tmesrifegt spéciale, la compagnie neɣ tkebbanit n Air Algérie. Wakini i d-tewwi ass-akini la JSK di tameddit-akini i d-txebber, donc communiqué-agi i d-tessufeɣ di la page Facebook n la JSK. Voilà, di kra n tsaɛtin uqbel, neɣ même pas, waḥed n 3 tsaɛtin uqbel, yeffeɣ-d un démenti, tessufeɣ-d la JSK yiwen wulɣu anda i d-tewwi un démenti, newwi-awen-id fell-as l'information ɣef wayen i d-ttawin sya u sya di les réseaux sociaux, deg yeɣmisen, ɣef ayen i d-yenna Crif Mellal di ṛṛadyu tis snat. Donc, wwin-d un communiqué anda lmezwir yenna-d, le communiqué-akini, nnan-d belli Crif Mellal ur d-yudir ara isem n umyurar neɣ un joueur, ur d-yefki ara isem ɣef imi d-iḍra un incident, umǧadal n wawal gar yid-s, i lweqt ideg kra n yeɣmisen wwin-d isem n Ḥemrun, yenna-d netta ur d-yudir ara isem d'un joueur. D acu? Yenna-d amyurar-akini am wakken ɣur-s iɛedda lḥedd-is, u iḍleb-as, ilaq ad d-iṭleb ssmaḥ ɛla ḥsab akken t-id-yenna. Nesla i kra, yiwet la chaîne web, donc ur d-newwi ara, ur nezmir ara ad t-id-nawi, l'enregistrement. Nesla akka kra n wawal i d-yewwi Crif Mellal ɣef, axaṭer akken teẓram, ṛṛadyu tis snat, le podcast-nni neɣ l'enregistrement-nni ur t-diffusin ara. D acu? Nesla à peu près d acu i d-yenna ɣef teɣzi n 37 ar 38 dqayeq i d-yehder Crif Mellal ɣef aṭas n tlufa i yeɛnan la JSK, yewwi-d ɣef ayen i d-yettarran lwelha, surtout les supporters en dehors, la gestion, amek i iḍerru, la vanne, les comités, le recrutement, et cetera. Ayen yeɛnan surtout d-yettarran lwelha les supporters, d ayen yeɛnan le centre de formation-nni di Lwad Ɛisi, mazal d amezwaru i s yebda le projet-ines Crif Mellal, ar tura mazal ur d-yelli walu. D acu yenna-d Crif Mellal, sya ar n 15 yebrir neɣ 20 yebrir ad lansin les travaux, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, ce n'est plus, mačči d Cevital, donc d abɛaḍ nniḍen ara yellansin, ur d-yenna ara, yenna-d c'est une surprise, ara yellansin le projet-akini, ara iréalisin le projet-akini. Ɛla ḥsab-is akken t-id-yenna. U yenna-d belli le projet-akini ad yettwaxdem, yewɛed ad yettwaxdem, u ad yettwaxdem. Donc, voilà, yenna-d c'est une surprise, ar tura ur d-iban ara, d acu kan, L'information, c'est que ad yili Cevital, mačči d nettat ara ixedmen le projet-akini, akken i t-id-nefhem, tura ma neɣleḍ, si on a mal compris, yenna-d widak-nni ara t-ixedmen akkenni, mačči d widak, d wiyaḍ. Donc, fhem ya lfahem akken qqaren, nekkni akka i t-id-nefhem. Donc, Cevital ad tili tejbed iman-is deg usenfar akini. Donc, d wiyaḍ ara t-ixedmen le projet de formation akini. Yuɣal-d, yewwi-d awal diɣenni ɣef lɛalaqat-ines akked le CSA, anda mazal tamsalt ḥercawet gar snat tamiwin, imi steqsan ṣṣḥab la chaîne 2, nnan-as amek, ma yella kra n tifrat neɣ ayennat, yewwi-d, iǧaweb-d akken iwala netta, imi steqsan surtout ɣef l'Assemblée Générale Ordinaire i d-yettwakonvokin ɛla ḥsab Mass Ayt Mulud, ass n 21 meɣres akini. Yenna-yas ur yesɛi ara lḥeqq ad d-yexdem l'Assemblée Générale akini, les actionnaires, u diɣenni, yenna-yas le CSA, il n'est plus majoritaire. Yenna-yas yexdem les réunions neɣ ur yexdem kif kif, ulac wi izemren ad iyi-sbuji deg umkan-iw. D acu kan, yenna-d i taggara n la saison akini, ma yella wi d-iruḥen yezmer ad, il est capable, yezmer ad yexdem kter-iw, merḥba yes, nekkini ad jebdeɣ iman-iw, ad nexdem les passations de consignes, akka i t-id-yenna, d awal akk-ya i d-yenna. Ibeggen-d am akken yeɛya ula d netta di lḥala-yakini i d-yettilin. Donc, voilà. U yenna-d, surtout, yenna-d ad d-tili une conférence de presse anda ad d-yini d acu kra n lesrar, akkagi, yenna-d des révélations, donc ad d-ilint ass n 20 meɣres, c'est-à-dire ar imensi n 21 meɣres, anda Ayt Mulud yebɣa ad yexdem l'Assemblée Générale des Actionnaires, ɛla ḥsab akken d-iffeɣ di tɣamsa. Voilà, donc, mazal, malheureusement, timsal mazal, lɛalaqat mazal-itent ḥercawit gar la SSPA, neɣ le président de la SSPA, akk d le CSA i constituen la JSK, parce que snat d sin iferriwen n yiwen n ṭṭir umi qqaren la JSK. Voilà, donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nernu kra, qqimet-d yid-neɣ. Tura nɛeddi ar kra n yisallen sya u sya i yeɛnan tudert-nneɣ un peu partout, anda kan ad nebdu balak ɣef usali-akini, anda ad sen-nmenni, ad sen-nini amulli ameggaz i Malika Dumran. Malika Dumran, ass iḍelli i d l'anniversaire-ines, ad sen-nini tazmert n tzemmurt, voilà, ncallah di lxir n lehna ara tkemmleḍ ar zdat, mazal ad tefkeḍ leqdic ameqqran, mazal ar zdat, mazal lxir ar zdat, nettmenni-as lxir d lehna. Donc, l'anniversaire n Malika Dumran, nenna-yas Ad nsellem, nettsellim fell-as, terza-d ussan-agi iɛeddan, nwala di la page Facebook-ines, tewwi-d aṭas ttṣawer, aṭas imekwan i d-tẓur, qui sont symboliques, ɛla kulli ḥal, ladɣa imeɣnasen, les militants n la cause tmaziɣt i yewwḍen leɛfu Rebbi, tẓur-iten-id merra. Donc, voilà, nenna-yas ad d-nawi ula d nekkni ass-akini, imi nesla l'anniversaire-ines, nenna-yas asen-menni amulli ameggaz i Malika Dumran, akken teẓram nettat tlul di Tizi Hibel. D yiwet, llan wid i s-ttsemmin d tabergazt, xaṭer teqdec, texdem aṭas n leqdic-as d ameqqran, yesɛa azal. Voilà. Nettkemmil. Takini d la troupe iḍebbalen Ḥakim Berzan, win yesɛan tameɣra neɣ d lɛali, ad sen-teɣrem i ilemẓiyen akini d iḍebbalen, une troupe iḍebbalen, neɣ des tambourinaires, ad sen-qqaren s trumit. Ma tebɣam ad sen-tessiwlem, atan yedda-d nnumru-nsen dakini. Xas tɛedda akka la vidéo, tzemrem ad d-tuɣalem, ad d-tessalim fell-as, u ad tnuṭim nnumru-nsen, voilà. Nettkemmil.